Mandibulise nami isikazinkonzo ifounder i-ASHU ibishop Bulise umongameli abefundisi Bulise-ke abadiholi abavangeli abamukeli onobhala amagosa nonke ngibulisile ngegama elihle leNkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Mandibulele kuwe mphakathi ngokuthi ngithume lethuba ngikwazi ukuqondisela abantu okokuba sikhona yintoni lapha. Makhe ndiyenze indawo yoba ngizazise lakini kodwa makulonto andithandi kuyenza kuba xa ndilapha andithandi noba ndizazise mna ngoba ukhona umntu endifuna ndimazise. Inkosi ke mayisikelele utshawe lo uMantshantsa ke ifana sebeyigqibile bandithuthile. Amen. Ndiphaya eNgcobo ndisemdiyeni ke phaa kurhasimeni wesibili inkosi ebuJongixola. Amen. Ngoku ndilapha zinkwenkwe zam naye wonke umntu uzoba zisalele kulo msebenzi wanamhlanje. Awuqalanga namhlanje nayizolo silapha phezulu uqale phaya izolo oko besilapha emini kuphosiwe. Intoni kulapha kuba bekuthatyiswa nam bendikhona futhi ke ndizibonele ngawam amehlo. Yayinto engokuleyo ethe yasifundisa ngoba bekuthatyiswa umfundisi wam kwakunye nosapho lakhe ngoba ivamile into yoba sisuke sibe zintloko ezingenamzimba. Inkosi enkulu mayisikelele. Nto leyo iye isinike kanzima uba ngoku xa engekho lo kuthiwa ngumncedi wandivile izolo kuthiwa ngumncedi. Inkosi enkulu mayisikelele. Uzayokufelela njani apha eFosirolasi ube uyindoda esisipukupuku ingahambi nenkosikazi yakhe? Mayibonge inkosi. Ngoku sibone into entle apha kakhulu bezalwane ngoba ngento iyathanda mntu amakhosini ukusintlonta yoba ufuna umzamane ehamba eyongena kulaa ndlu ethandaza into engenasiphelo. Loo nto ibangela into yoba sikukokele.
Ngiyaphila isahluko sibona pha kodwa sibhekekisi nami ngevesi. Indoda enqwenela ubuveleni inqwenela umsebenzi omuhle futhi mayite indoda eyingcathu, indoda enesidima, ibe yindoda. Haleluya. Hayi-ke ngikuphosile besilapha. Angifuni-ke ibe ngathi ndiyimoto ethwakisa. Ngenza umsebenzi kamabhishobhu. Umsebenzi ongekho wami ngoba siyathanda ukuzifaka ngelinye ixesha ezintweni bazalwane. Le nto ike yambhida ubuziya eyongena endaweni ebefanele into yokuba akangenanga kuyo kodwa ngenxa yempakamo wasuka wangena wafika wavula etyeni sebemnqanda abazalwane ba uziyaphuma apha le nto uyenzayo ayingomsebenzi wakho. Maravilhoso. Andifuni intoba ndenze umsebenzi wongogo wam ngoba kuthiwa le nto ayifananga. Uthe sakajanele abanye balindeleli basuka iphenka lahlala kuye ukuziya nto leyo eyambangele uba makaphume endleleni.